Infrastruktur wiadin macet wantah pialang ageng pariwisata Bali. Samian angga kabuatang mikayunin parindikan punika, santukan yening kabanggiang wisatawan prasida nilarin jagat Bali. Panglimbak pariwisata budaya ring Bali kaptiang nenten kapialangin infrastruktur wiadin macet sane akeh ngwetuang pekeng saking wisatawan. Macet ring genah wisata setata wenten sangkaning kawentenan infrastruktur sane kirang becik. Punika taler ring ayah-ayahan sane wenten ring bandara taler mangda kabecikang, mawinan wisatawan sane rauh ka Bali prasida ledang kayun ipun. Wakil Ketua Indonesia Hotel General Manager Association Bali, IHGMA Bali, Made Rami Adnyana maosang, macet ring genah wisata majanten nenten prasida kaluputang. Nanging parindikan punika prasida karepin antuk manajemen transportasi sane becik. Prakanti sane becik pantaraning samian angga daat kabuatang pisan. Ya, kemacetan juga ya, karena, apa, tingkat, apa namanya itu, kendaraan semakin meningkat, maka kemacetan juga karena, apa, jalan masih tidak ada perkembangan juga ya. Nah, ini tentu akan berdampak terhadap kemacetan di titik-titik tertentu. Sebenarnya tidak semua macet, cuman perlu transportation management kita itu ditingkatkan gitu. Jadi pada saat ada rame, ada petugas di sana yang, apa namanya, yang melakukan kontrol ya, mengatur lalu lintas, sehingga kemacetan ini tidak menjadi, apa namanya, bumerang buat pariwisata itu sendiri. Pariwisata budaya majanten pinaka panaut manah wisatawan ring Bali, mawinan budaya punika wantah tetamian sane daat mautama. Pariwisata budaya patut kasokong antuk ayah-ayahan saha promosi pariwisata sane becik. Putu Ratna.